Yokwa! Yokwa! Nani kumenya kwenye panda? Abo, hapa ni. Kula nangu. Yomba! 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 Nama jo kwenye konya me. Njomba ni kunindi. Nani nyema bo? Unda kwa? Nani kwa ma bo muwa bo nani kwa ma? Anabi ndikulai na mwana kuna mpula. Kuna pula. Ah, ndikulai kwa. Kwa ma kwa. Kwa ma una pula. Ana njomba kupeleka ng'anda na njomba kutoka kwa njomba kumba kujo mimi ndo. Da, unika hapa. Njomba kwa msemo matatu ana denga yangu. Njomba Da, nani kwa ma bo? Njomba da mwana wewe wiyo. Uka nangu jo. Kwa wewe kwa wengi. Eh. Anangu bama mwana sikoli na bindu kulaila. Aba bili mtu ndio kuchuma panjia pa mtusha hapo. Akasomja kusomja moto na mpula ndio bani kuka mwanda. Antujonga. Eh. Ati mangula ikuwa pa tusa chuma bo bai, wapo yako bai. Kama lobi lolo tenganga kune kuli sipi yangu tu ikapanga ndiapo. Lelo njomba nakula. Nani nkwama njomba niko dido ni nkwama nangu. Dapa nyumba naona kuike choto ikalapa kule nyuma. Nangu hapa ni nkwama. Dangu kadi nikuka do wala kutuku. Nani ndikameta ni nkwama nangu. Wai kapo nani nkwama. Ila ah. Abo njomba ndikuteku dingana. Uko ndiko kuna pona maana ngwenda ni kuwalanga dolori ni kumanya ngawo ngolori kola au mene njomba mwanda ngwenda kuna pona. Ngwenda kuchuma pa ndusha pa we njomba nikupa na uko ngwenda. Tosani kata ila wako njomba kwa ntima kwa mbaya nangu wa mwanda. Wewe ndikola wako. Kola na wali kola na na nkwenda. Njomba. Waute nda wetu familia njomba. Kuda kwenda kwachi. Njomba ndombe kumanya kwa familia. Eh. Baya kanguji kwa. Njomba ima nkuje mwihu. Njomba nikana udangu au ndukulu wangu. Wako njomba pete tutwaje chuma je uke. Popote kambi wanaume natia nanga nanga, tuogope zambi popote tunapasua anga. Popote kambi wanaume natia nanga nanga.